Hai penikmat drama Korea, kembali lagi di Sarangi Channel. Drama Korea The Sound of Magic telah ramai nih menjadi perbincangan sebelum penayangannya. Pasalnya, drama yang adaptasi dari webtoon populer ini dibintangi oleh artis kenamaan Ji Chang Wook, Hwang In Yup, dan Cho Sung Eun. Drama ini menandai comeback dari Hwang In Yup yang telah meraih popularitas lewat drama True Beauty. Begitu pula Cho Sung Eun yang membintangi drama Beyond Evil. Sementara Ji Chang Wook terlihat bermesraan dengan Kim Joo Won dalam drama Love Struck in the City. Nah, para penggemar pun antusias setelah teaser drama Korea The Sound of Magic dirilis. The Sound of Magic terungkap sebagai drama musikal yang mengusung tema fantasi. Nah, drama ini hanya berjumlah 6 episode loh teman-teman, dan secara eksklusif hanya tayang di Netflix. Drama Korea The Sound of Magic diadaptasi dari webtoon populer berjudul Anara Sunamara yang dirilis tahun 2010. Seperti webtoon aslinya, The Sound of Magic mengikuti pertemuan Yoon Ah-hee, seorang gadis yang terlalu cepat ingin tumbuh dewasa, dengan Lee-eul, pesulap misterius yang ingin menjadi anak-anak selamanya meskipun sudah dewasa. Ji Chang Wook menjelma sebagai pesulap misterius bernama Lee-eul. Dia tinggal di sebuah taman hiburan yang ditinggalkan. Cho Sung Eun memerankan tokoh Yoon Ah-hee, siswa SMA dengan kehidupannya yang malang. Dia pernah percaya dunia sihir seperti anak biasanya. Namun, setelah bisnis ayahnya bangkrut dan ayahnya menghilang ke udara, Yoon Ah-hee harus mengambil alih tanggung jawab ayahnya dan merawat adiknya. Karena beban hidupnya, Yoon Ah-hee mulai kehilangan mimpi dan ingin menjadi dewasa dengan cepat. Namun, pesulap misterius yang ditemuinya di taman hiburan memulihkan tawanya yang sempat hilang. Kemudian, bintang drama Korea True Beauty Hwang In Yup kembali berperan sebagai anak SMA. Ia berperan sebagai Na Il-dong, anak laki-laki yang sebenarnya tidak diharapkan lahir. Na Il-dong dulunya siswa populer yang hanya fokus pada pelajaran dan tidak tahu bagaimana cara berteman. Namun, dia mulai berubah setelah mengikuti Yoon Ah-hee ke taman hiburan dan mempelajari sulap bersama Lee-eul. Nah, drama ini tidak ditayangkan di televisi dan kalian hanya bisa menontonnya melalui platform Netflix.